Cześć! Kolejny odcinek o nudach. Zrobimy w nim interaktywny materiał wody i śniegu. Usuń wszystko, dodaj Plane'a i przejdź do zakładki Shading. Tutaj zamknij panele z lewej i stwórz nowy materiał. Przyciśnij Ctrl-Shift-T i zaznacz tekstury, które chcesz zaimportować. Usuń Nuda Displacement, ale teksturę zostaw. Mamy taki kamień, ale wygląda jakby był mokry. Możemy to szybko naprawić, dodając Nuda Math z menu Converter. Ustaw go na Multiply i zwiększ Value. Wszystkie wartości na tym czarno-białym obrazie zostały przemnożone przez Value, dzięki czemu pozbyliśmy się tego połysku. Teraz zduplikuj Principled i ustaw go niżej. To będzie nasza woda. Ustawię jej taki brudny brązowy kolor i zmiksuję oba shadery, przeciągając między nimi z Ctrlem i Shiftem. Wygląda jakby skała znalazła się pod wodą, a suwak kontroluje jej widoczność. Żeby było ładniej, możemy podłączyć nasze displacement jako maskę i już wygląda zdecydowanie lepiej, ale niestety nie możemy teraz tego kontrolować. Dodaj Nuda Math ustawionego w trybie Greater Than. On wykryje wszystkie wartości większe niż ta w polu Value. I to dało nam efekt wody wychodzącej od dołu. Możemy jeszcze dodać wilgotne krawędzie w pobliżu tych kałuż. Zduplikuj dwa razy Nuda Math i podłącz do nich teksturę Displacement. Otrzymaliśmy dokładnie to samo co wyżej, ale tym razem nie chcemy samych kałuż, a obrys wokół nich. Dodaj Nuda Value, żeby mieć całą kontrolę w jednym miejscu. Teraz ta jedna wartość wpływa na trzy nudy. Jak dobrze pamiętasz z poprzednich filmów, kolor biały oznacza 1, a czarny 0. Czyli żeby powiększyć obszar naszej maski, potrzebujemy operacji Add, która jak sama nazwa wskazuje, dodaje. I w takim ustawieniu dostajemy dwie teksturki. Jedną normalną, a drugą z nieco większymi białymi plamami. Tylko, że to dalej nie jest obrys, ale jesteśmy już bardzo blisko. Jedyne co nam zostało, to odjąć jedną maskę od drugiej. Do tego służy Node Math ustawiony na Subtract. I super, dostaliśmy sam obrys, który dynamicznie dostosowuje się do aktualnej wysokości wody. Teraz suwak Value kontroluje wielkość kałuż, a ten w Add szerokość mokrych krawędzi. Niby fajnie, że to zrobiliśmy, ale to tylko maska. Jeszcze nie ma efektów na samym modelu. Powinniśmy zmiksować to z teksturą Roughness, żeby sprawić, by te obszary stały się mokre. Pamiętaj, że biały to brak odbić na obiekcie, a my chcemy uzyskać coś przeciwnego, czyli potrzebujemy Nuda Invert. Teraz załączasz tryb Multiply i suwakiem kontrolujesz widoczność. No to sprawdźmy, jak to wygląda na teksturze. Jest super, tam gdzie są krawędzie, dostaliśmy odbicia. Jak przejdziemy do Mix Shader, zobaczymy wszystko naraz. Krawędzie plus kałuże, które zrobiliśmy wcześniej. I każdy etap możemy w dowolnej chwili edytować. Materiał wody skończony, ale bardzo podobnie można uzyskać śnieg. Dodaj na szybko nowy materiał i skopiuj to, co zrobiliśmy w wodzie. Zmień kolor na biały, bo raczej taki ma zazwyczaj śnieg, i zwiększ roughness. Powinien układać się od góry, a nie od dołu, więc zmień greater than na less than. Na pewno możemy wywalić nody odpowiedzialne za krawędzie, bo przy śniegu nie ma czegoś takiego. Tak samo ten invert i mix. Usuń je, bo nie mamy nic do miksowania. Prawie wyszło, jeszcze tylko jeden krok. Zmiksuj ze sobą wyjście od Math i teksturę Roughness albo Displacement, a to wszystko podłącz do Mix Shader jako maskę. Tekstura kamienia będzie prześwitywała przez warstwę śniegu. Myślę, że to całkiem fajny efekt. No i właśnie dotarliśmy do końca. To był raczej trudniejszy poradnik, więc luzik, jeżeli coś jest niejasne za pierwszym razem. Sprawdź poprzednie odcinki i wróć tutaj jeszcze raz, powinno być znacznie łatwiej.